Dominik, umyj ząbki. Umyj ząbki. Dominik. Dominik. Dominik, umyj ząbki. Umyj ząbki ładnie. Drugim końcem umyj ząbki. Nie, umyj ząbki. Umyj ładnie ząbki. Umyj ząbki ładnie. Trzeba ząbki umyć. Umyj ząbki. Myj ząbki ładnie. Myj ząbki, myj. Dominik. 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 A rączki umyjemy? Umyj rączki. Umyj rączki ładnie. Dominik. Dominik, umyj rączki. Huba buba. Huba buba. Dominik.